Asante sana mwĩthukĩĩsya mavundĩsyonĩ ma ũmũnthĩ. Twĩtha tũkĩvundĩsya maũndũ mana ala Mũklĩsto waĩlĩte kwamba kũmamanya mbee wavũkĩte mesa ya Mwĩai. Mbee atanamba kũvũkĩa mesa ya Mwĩai, no ve maũndũ mana waĩle kwamba kwĩtha amesĩ. Na maũndũ aa namwĩta, tũketha tũkĩkũlya ĩkũlyo na kũisũngĩa. Nĩ meko maũ Mũklĩsto wĩ vata wa kwĩthĩawa namo ĩkanisanĩ yake? Nĩ meko maũ ma Mũklĩsto wĩ vata wa kwĩthĩawa namo ĩkanisanĩ yake? Yo Mũklĩsto aĩle kwĩka ata ĩkanisanĩ yake? Ũndũ wa mbee, e vata wa kũlika na kũendeea ate kũleela kĩlasinĩ. E vata wa kũlika na kũendeea ate kũleela kĩlasinĩ. No vakevundĩsye momanyĩsyo ma Mbivilia. Ũsũngĩo wa kelĩ, nĩwaĩlwe nĩ kwĩthĩwa na kĩmanyĩo kĩseo kya kumya nthembo mũthenya wa Mwĩai, na kumya kĩlungu kya ĩkũmi mavinda onthe kwondũ wa wĩa wa Ngai. Nĩwaĩlwe nĩ kwĩthĩwa na kĩmanyĩo kĩseo kya kumya nthembo mũthenya wa Mwĩai, na kumya kĩlungu kya ĩkũmi mavinda onthe kwondũ wa wĩa wa Ngai. Ũsũngĩo wa katatũ, nĩwaĩlĩtwe nĩ kwosa kĩla mwanya wa ũthũkũmi ĩkanisanĩ yĩla wakũlw'a kũthũkũma nĩ atumĩa ma nzama kana nĩ mũtongoi. Nĩwaĩlĩtwe nĩ kwosa kĩla mwanya wa ũthũkũmi ĩkanisanĩ yĩla wakũlw'a kũthũkũma nĩ atumĩa ma nzama kana mũtongoi. Ĩkũlyo nĩ, nĩ meko maũ Mũklĩsto wĩ vata wa kwĩthĩawa namo ĩkanisanĩ yake? Nĩ meko maũ Mũklĩsto wĩ vata wa kwĩthĩawa namo ĩkanisanĩ yake? E vata wa kũlika na kũendeea ate kũleela kĩlasinĩ. Ndeto ĩkaisome Timotheo 11, kwambĩĩa kĩlungu kya 3, mũthĩa wa 14 tũwe 15. Kana ũsome Meko ma Atũmwa kĩlungu kya 17 na mũthĩa wa 11. Ũsũngĩo wa kelĩ, nĩwaĩlĩtwe nĩ kwĩthĩawa na kĩmanyĩo kĩseo kya kumya nthembo mũthenyanĩ wa Mwĩai, na kumya kĩlungu kya ĩkũmi mavinda onthe kwondũ wa wĩa wa Ngai. Ndeto ĩu ũkaisome ĩvukunĩ ya Nthimo, kĩlungu kya 3 kwambĩĩa kĩlungu kya 3 na mũthĩa wa 9, kana ũsome Akolintho kĩlungu kya 16 mũthĩa wa 2, kana ũsome Akolintho wa mbee, ũsome Akolintho wa mbee kĩlungu kya 16 wa mũthĩa wa 2, kana ũsome Akolintho wa mbee kĩlungu kya 9 kwambĩĩa mũthĩa wa 6 tũwe 11. Nĩwaĩlĩte nĩ kwosa kĩla mwanya wa ũthũkũmi ĩkanisanĩ yĩla wakũlw'a kũthũkũma nĩ atumĩa ma nzama kana mũtongoi. Ndeto ii isome ĩvukunĩ ya Alomi kĩlungu kya 12 na mũthĩa wa 11, kana Tito kĩlungu kya 3 na mũthĩa wa 1, kana Avelenia kĩlungu kya 13 na mũthĩa wa 16 tũwe 17. Asante sana mwĩthukĩĩsya. Thi ũkalike na ũisubscribe katika channel kyakwa nĩ kana ũkapikie na kunisupport. Thank you for watching my content. Kindly share and subscribe. Goodbye.